Hello, it's Mission Molly, and you'll be my sponsor for Cúla Creeper heady in the Rylin. Come on, Doris, near the hints, action for me. So, shut the arts ma better. No really my style, no the blockany. Tasting glasgial, dove, glasdaracha, agus cinál masrúchan beag líadaracha. So le tosú catú 8 bloc a chuir an tala mar seo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 mar sin. Sin catú so tá 1 a hen an ón 8 inse. So like 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 agus tá tú gur a cearnó géana mar sin. Oh, wait. Yeah. So sin de chearnóg. So I chéad chéim tá tú gur a glasgial amháin, glasdaracha amháin agus rá glasgial, glasdaracha agus glasgial. Tá tú gur go mai se sinad, cinál rá spota mar sin. Agus chéad chéim eile, glasgial, chéide dubh agus glasgial a ríist inse. Chéad chéim eile a ríist, glasgial agus glasgial, glasdaracha agus sin glasdaracha eile sin, agus sin rá dubh mar sin. So tá sé cinál a gumpúisteach mar an éadan inis, tá cinál an béal cinál den beag nach dinta. Chéad strip, chéad chéim eile, cur glasdaracha mar sin, cinál rácheann sa lár ar bhar an dubh, agus sin gachraid eile mar sin, cinál is gachraid eile mar glasgial. Tá sé fáil daracha, bhí cheart chun rud a cíns éon seo. Night vision. No, that's a nice star. So Ridella Thomas again the Suli and the Lien a sin curched block glasgow marsin. Zin that together a shaw canalian a stuff and then chere block nachhol in Rude on a together Lena Sus let dove. Tatunani aga dove. Mar sin nu tá tú ná líadaracha áil agus cinál sibh cinál nó súla ceart mar seo a tú ná ibrise agus sin breanann se cinál níos ár aontainn me se leis an lia ar na súla breanann se níos ár ceapan me se go breanann se níos ár. So sin an Creeper and Cloigeann bhí cinál nod beag amháin eile ar mai gur sponsí bhí me go se an cinál cool. So fá the sandstone slab is cinál lablog nó rud a cíns mar sin. Agus fá Cloigeann dragon head Cloigeann dragon agus a tú ná an slab chuir síos. Is sin fád a Cloigeann dragon agus cur síos brenna srecin agus le go súla aige sin tá tú ná gáil mar seo tá se cinná mar. Ok, tá sé sásta mar go Iorosá go chitar le anna agus rinne se Cloigeann Creeper. So tá chumud Mailí. Dyn nhw'n sásta. Leis sin ísá.
Nis sin é an cinál nád beag. Haine hain smálam sa sin go mór gohfuil cinál machas Cloigeann dragún agus slab ná cinál Cloigeann beag. Sin é weimse, tásúla am gháin sib tanna bheas an bhfíseán seo agus feiceimid sib a chéad ar uile. Slán!